Aberdaugleddau, un o bwyntiau mwyaf gorllewinol Cymru. Heddiw mi fyddai'n teithio 30 milltir oddi wrth yr arfordir i drio dal fy siarc gynta. Ac i'n helpu i wneud hynny mae'r actor Julian Lewis-Jones. Ti'n iawn, Rhan? Diolch. Mae gwynt y chwyddo ti'n un? Dwi'n nervous yn barod. Nerfus pam da? Dwi yn, wel, Siarcod da. Siarcod e, mae gen ti'n bach o ffobia lle? Oes, mae gen i fi ffobia a gweithio ni di sortio allan heddiw yma. Da ni wedi gonfio'r ffobia yna heddiw yma. Da ni wedi Pysgota am Siarcod glas, Pob Eagle Shark. Mae hwnnw rhywbeth ti'n Great White, ynddi? Wel, mae'r Pob Eagle o'r un teulu ar Great White, a maen nhw'n edrach fel mini Great White. Ocê. So, ti'n barod? Da ni am mynd o'n? Da ni am mynd. Oce, fwy. Awe. Awe. Da ni 15 milltir allan wan i'r môr. Dim os dwi'n ofyn y Siarcod a tonner hyn o bryd. A dwi'n oer rwyd. Banad ag awm o'ch. Ydi pwrpas hyn wan ta? Pwrpas hyn, ydy, da ni eisiau trio dal yn gymaint o fecnys a fedra ni, fel abwyd ar y bachyn, a hefyd fel y chums wan. A ni, bedwar o'r eil o bryd eto, a ni. Mae sharks dipyn mwy na hynna, sti. O, ti wedi cael un! O, di macrec, di o? Be di hwnna? Sandiol. Sandiol. Iawn, ti'n iawn, da iawn chdi, boi. Meical! Ei, rhi neis ywyd. Well na eil, tro ma. Oce. A maen nhw'n deud, dwi on ar ôl wan. Reit, Meical, da ni'n cael dipyn go lew efo cryd ffres o fanna. A wedyn yn y ddau, squmpbox o fan hyn. O gynnon ni'r stwff drewllyd, y chum. Ah, mae'n drewi. Bechos ac yn ei smell o vision des, yn wych fysa. A wedyn mynd o'n i'n neud, da ni'n malu hein. A mae hein yn malu reit hawdd, sydd chi weld y guts yn dod allan. A da ni eisiau stwnsio hynna i gyd o'n. A dyna dy job di, job nesa. Be? Efo dy ddilo. Bob un. Ie, bob un mon Jack. Sgyn ti'n unig yn rhywbeth i fi? Na, mini gwir, ti allan ar y môr. Gwasga fon, gwasga fon. Iawn, ti'n dod? Iawn. Tan o'n i o'n. Wel, Meical, wyt ti di stwnsio nhw'n dda iawn efo dy ddilo. Dyna'r ffordd mae'r Americanwyr yn neud. Ond dwi am dangos ffordd i chdi, da ni'n neud o'n Nghymru, iawn. Be, dyn nhw'n rhaid na hynna gwbl felly? Lot house. Iawn? Be ti'n neud hynna? Dyna? Wel, na'n ffordd mae'r Americanwyr neud, a maen nhw'n dal lot o sharks. Mwyaf o oglas sy'n y dŵr, gorau, de. Hwna sy'n denu nhw. So, maen nhw'n oglio hwnna. Ia. Wedyn maen nhw'n medru trafeilio milltirodd i ffwrdd. O, na fo, mae'n mynd. O, dwi'n siarad fi. Be hwnna? Gwthio di hwnna lawr na, chdi. Doedd ti'n neud tisan, ie? Victoria Spurns, do. Gael chynila fan, please. Okay. Diolch. Dwi wedi cael float arbennig i chdi. O, Iawn. pink. Pink. A ni fos hwnna swtio chdi, de. Ti'n licio fo? Dwi'n gael mor. Fantastic. Da ni eisiau gweld, achos mae hyn yn mynd yn... Fydd hon yn bell iawn o'n. Union fatha Jaws, chi? Yn union fel Jaws, ond pink Jaws, de. Pink Jaws. Pink Jaws. Da ni'n licio Pink Jaws. Pink Jaws. So mae'r chum yn y dŵr, mae'r slick yn neud i waith. A jyst mater o ddisgwyl. So, ella fydd hi'n hanner awr, ella fydd hi'n 2 awr. Mae'r shark yn tynnu. Chi'n gweld o'n tynnu, mae'n clicio. Dwi'n trio dal yn ôl. Mae hwn yn bysgodyn da, mae hwn yn cymryd lot o lein, iawn. Mae yna waith tynnu ar hon. O, mae o'n tynnu arna fi. Dwi'n digyn bod ar y harnes. Dwi ddim yn edrych mlaen i weld o gwbl. Mae pwysa beth bynnag dwi'n dynnu
yn drwm iawn. Ti'n iawn, paid. Os ti'n weld o, paid a dychryn, oce? Ti'n iawn? Lle mae o? Ti'n iawn? Paid a poeni. Ti'n iawn, oce? O hyn mi ydw hwn fynd, Julian. Dos am ôl! Felly, well done, boy! Ti'n cael y siarc glas, bita! Ti'n iawn, ti'n iawn dal fi o? Ddim. Ti'n iawn? Well na fi mynd drosodd, na gafel hwnna. Oswm. Wir? Babi di hwnna, reit? 1, 2, 3. Ti'n mynd, Sean. O, Meical, dwi'n meddwl bod chdi'n gwneud job ardderchog ar ddod â y siarc cyntaf iawn. So, congrats mawr i chdi. Da iawn chdi. Diolch. Ti'n meddwl beth ni'n poeni am gynna? Bych chdi'n cael dy tynnu fewn. Ia, achos o'n i'n gwybod o'n am byd. Oce, o'n i, na i ddal y siarc, o'n am byd, na i ddal fe. Na, ti'n iawn. Ti'n drymach na'r siarc? Just about, ie? A fi'n edrych fel Slimming World. Maen nhw'n mynd tir gwaith, neu 4 gwaith yn bwyn yna. So, mae eich di dal un mwy wan, iawn? Mae hwn yn rili drwm, fydda'n mynd â godio. Waw. Cheers. Hel. Okay, Hey. Go that side now. Meical, don't step backwards. Shoot to Meical. Ond mae hwn yn fawr, de. Ond mae'n paid a mynd â fi, jyst achos jyst yn y siarc di. Ia? Dwi'n jyst dod â hi mewn wan. Waw. A big one. Hon di'r fwyaf dwi'n meddwl, ia? Ie. Dwi yn teimlo mwy confident da i wan i fynd at y siarc. Wel, pwy sa'n meddwl, trydydd siarc o'r diwrnod, a dwi yn hapus efo. Dwi'n mynd o'r sos ti dda. Was yn neis chwaith. Ond, na, dwi'n dechrau dod yn ffrindiau efo'r anifeiliad neis yma. Nacdo! Does yma yma! Gwych ben. Dodd! Helo, Meical, sut o ti? 1, 2, 3. Dyna da ni'n gael o'n Pysgota Siarcod. 3? Sa'm llawn yn cael 3 o'n dwrnod, ysdi? Da ni'n hwgio teli mwy, hwgio ffis, da ni fan. Hogia pysgod o'n i. Hwgio Pysgod. Hogia siarcs, de.